sini poborok sana media rok taku sono belakang kah tongkoro nor borsung bay wati pam te phama songna dukte wai nor kok khumlai tongmani babe belakang hambai tini hingke songoro kothong laimani karongke song taka jola community holo song tini kaisa kok sab laimong emergency chief laileke sini district committee ombudsman ringmani tu song o jaga kok sab laika financial 9 tarik so thana deputation delaina abo hunke sini balakena kaisa kha nangmani kok balakena sini kha dukho nangmani khobor tuino tam hunka be songti prasasong dipramo thangma chongjo to na ti prasarama song thamcha klene bagai sini babagara sono ringhorei tongmani jorawo kha thamcha khabak sanglai tongmani jorawo tini song kaisa BJP ni netri tai alga netaro khaimani jorawo chini gabodiam chayo chini tipra sarok tipra jugro chini oi je BJP netri bo agi TPF tongkruo bo kubang ma chini tipra sarong thuni rang thumoi tlangkha kebo robar phai rohoka kebo lebar khai samutangoi rohoka keba podre ponong ni manu rok phaloi rang rohoka hingke bo NRC ke sinani name poti chini tipra sarong thene thumoi tlangkha abuni dukho nangmani bagai tipra sarok je netri phaipruo poro kasolekha tamni bagai kasolengke jono asu kosto ruoi tiprasana thiok na hinai je rang tlang thamni o rang seria kho jono bauta baje kok ruoi tiprasana thiok na hinai je bo TPF khlaiye borok rono kok bimaro o kok rok naru get khlaina bo BJP o join rikha BJP o join ri mane pore bo haine hai tabo phayuka tiprasarang no tiprajuru ni kok je taisa deputation nai song takar jolano song kuluri nai haisi jotto taku bukurok jotto no order attending phadi song tiprasangai chini borong no romna name BJP ro case jimani o case ni porinam song deputation roi song odina no sinai kaham hamya bebak no awong bago kemne chago klai hene kebo tap phayang di o dino song bubagrani wari rongoi o amchani jotto tiprasar thansangoi takar jola deputation no phaibe dinai ang koboku asung hambai haina hai media rono baham norok je deputation rona nei man abo bo PS ro la ni norok among ke o takar jola ni PS no sung